الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьолаш дуьйцуш дара вай. Тахана вай дуьйцур ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀазвахарх лаьцна. ОьгӀазвахар, иза Дала вайн адамех кхоьллина сифат ду иза. ТӀаккха иза даима цхьа эшна сифат дац иза массо а хенахь. Цхьацца хенахь мелхо хастаме сифат ду иза. Хастаме хаза хӀума ду иза, оьгӀазвахар бохуш долу хӀума. ТӀаккха маца нагахь санна и оьгӀазвахар далахь АллахӀа дуьхьа, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха АллахӀан мостагӀашна и оьгӀазвахар далахь. ТӀаккха хаза хӀума ду иза, хастаме хӀума ду иза. ТӀаккха цхьайолу меттигашкахь эшаме хӀума а ду иза, дика а дац иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀазвахар, иза хастаме долу оьгӀазвахар ду. ТӀаккха и оьгӀаз вахана волу меттигаш хьахор ю вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀаз вахана меттиг юьйцу вайна Ӏурвата. Цо баха, суна дуьхьал кхийтира Ӏабдуллах бин Ӏамр бин Ӏас. Ас элира цуьнга: Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар чӀогӀа къурайшо пайхамарна дуьхьал динарг хӀун дара аьлла. Цо элира соьга, ша цхьана дийнахь цу къурайшашца цигахь вара ша, церан хьалха бевлла коьрта нах уьш вовшахкхеттера КаӀбат уллехь. Пайхамар хьахийра цара, пайхамар шайн къамелехь хьахийра цара. Цара элира: «ما رأينا مثل ما صبرنا عليه من هذا الرجل قط». ХӀокху стагана санна собаре хилла дац вай цкъа а. Кхунгара санна и хӀуманаш ловш дац вай цкъа а. «سفه أحلامنا وشتم آباءنا». Вай хьекъалш эшна ду баха цо, вай дай царна еппарш еш ву иза, «وعاب ديننا», вай динна сакхт ду бохуш, сакхташ дохуш ву иза, вай жамаӀат юккъахь екъна цара, екъна цо, вай делашна луьйш ву иза, тӀаккха дукха хӀума собар дина-кх вай цунна. Инзаре доккхачу хӀуманна тӀехь собаре хуьлуш ду-кх вай аьлла цара. Ойла ехьа церан, цара бохуш долу хӀума хӀинца цу керстанеха, цу мушрикнеха, общем, тиранаш церан массеран а хӀун ю, понятие хӀун ю, иза стаг дика деш хилча, и вочу агӀор представить во цара. Вочу агӀор нахана дӀавовзийта иза. Масалан, ФирӀавн, АллахӀ неӀалт хилла волу, цо Мусас деш дерг бохам болуш хилла. Ойла ехьа, ФирӀавн бераш дойуш волу стаг. Кегий бераш, кегий долушехь, аган чохь долушехь, бераш дайа а дойуш. Уьш дайар закон долуш цуьнан махкахь. Эцу стага Мусас деш дерг бохам бу баха, ойла ехьа хьан боху или. И къамел деш верг мила ву? ФирӀавн ву. Пайхамар я. Ткъа къурайш хӀорша зуламаш деш, харцдерг дуьйцуш, АллахӀан дин тӀе ца оьцуш болу, кхара хӀун баха пайхамар, Ӏалайхиссалату, хьокъехь? Вай дайна луьйш ву иза, вай хьекъална эшна бу боху цо, вай юкъ йохош ву иза, вай делийна луьйш ву иза, бохуш хьажахь, цара муха представить во иза. Тахана, масалан, цхьаболу тиранаш вайна гуш ма-хиллара, махкашкахь шайн къам охьатаӀадо цара, зударий хьийзабо цара, боьрш нах хьийзабо цара, кегий бераш дойу цара. Адамах цхьа а къинхетам ца хуьлу церан, шайна дуьхьал оппозици эр ду-кх вай. Царна дуьхьал цхьа кхийолу сторона хьаьжчи, просто цо цхьа дош аьллера олий, хӀара экстремист ву, террорист ву олий чувуллу цара. Ахь ойла йича хӀинца и террорист ву, и экстремист ву аьлла, и цӀе а тиллина, и чувуллуш верг, ахь ойла йича и ву, хӀокхо деш дерг бохам бу бохуш волчу стаге хьо хьаьжчи, и стаг къамел дойла а ца хуьлу. То есть цул боккха бохам беш дуьнен тӀехь стаг ца хуьлу. Цундела керста наха, мушрик наха шайн мостагӀий, то есть пайхамарш, тӀаккха АллахӀ Делан дин тӀехь болу дика нах, церан мостагӀий ма бу уьш. Цара гой хьуна, уьш а муха представить бо. Вай общество йоха а йина, вай дайна а луьйш, вай дона, вай делашна еппарш еш, Ӏаш ву хӀара стаг бохуш, пайхамарна луьйш бу уьш. Цундела и керста нах метод ю иза, даим хилла а ю иза, и тахана юкъаьлла а яц иза, даим хир йолуш ю иза. Шайна дуьхьал верг, иза даим а ирча ваккха гӀертар. Иза не только хӀинца цхьа тӀамца я цхьа динца доьзна долу хӀумангахь, даже дуьненан хӀумангахь а. Шайн оппоненташ, шайна дуьхьал йолу оппозици эшча ваккхийча, хӀун ца леладо, тахана а даже гуш ду-кх вайна иза. Динца доьзна долуш долу мостагӀалла тем более къаьсттина кхин а чӀогӀа адам бехдан гӀерта уьш. Иштта и къамел уьш деш болуш пайхамар хьавеара-кх. Иза хьа а веана, Рукнул Ямани цига куьг хьаькхна, иштта гӀаш вола а велла, тӀаваф дина КаӀбат гондахь. И пайхамар шайн тӀех мел волу а, цунна цхьа еппарш еш, цунна шайн цхьа Ӏуьттуш дуй, цхьа Ӏиттарш еш къамелаш йора цара. Пайхамаран «فعرفت ذلك في وجهه» бо Ӏабдуллах бин Ӏамро. И пайхамаран ца дезий цуьнан юьхь тӀехь гуш дара иза. Пайхамар оьгӀазваханий. Делахь кхин тергал ца беш дӀавахара пайхамар. ШолгӀа и царна тӀехволучу тӀаваф деш, юха иза и къамелаш йора цара. КхоалгӀа иштта и Ӏиттарш йора цара къамел деш пайхамаран. Пайхамар тӀаккха хӀун элира? Хьа а веана: «تسمعون يا معشر قريش», — элира цо. «Хезий шуна, хӀай Къурайш, أما والذي نفس محمد بيده لقد جئتكم بالذبح». Сан са карахь долчу АллахӀора дуй ма бу ша, ша шуна урс хьакхарца веана ма ву аьлла. «Я пришёл к вам резнёй», — боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна. И дош пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьллачу хенахь, эцу дашо чӀогӀа дӀалецира уьш. ЧӀогӀа дӀалецира уьш. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀех чӀогӀа кӀеда, мерза, къинхетаме хилла ма вай иза. Ну, цо оццахь оьгӀазвахана и дош аьллачул тӀаьхьа, «لقد جئتكم بالذبح», аьлла, ша шу урс хьакхарца ваийна ма ву аьлча, эццахь кӀадбелира хӀорш мелхо а. «انصرف يا أبا القاسم، انصرف راشدا», элира цара. «فوالله ما كنت جهولا». ХӀай Абул-Къасим, пайхамарах иштта олуш хилла Къасим, пайхамаран кӀанто. ДӀагӀо хьо, дӀагӀо хьо. ДӀагӀо хаза дика, дика дӀагӀо. Хьо хӀинцалц ва ма вацара иштта оьгӀазе а, тӀаккха зуламе а аьлла. ШолгӀачу дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаваф деш волуш, юха эццахь хьагулбеллера уьш. Цара селхана хилларг шайна юкъахь хьахийра. Цара элира: «Шу кхаьччий цо иштта аьлла долуш долу хабар?» Цо шайна ца дезаш долу хӀума аьлча, Ӏад ма витинаш и селхана аьлла. Иштта и къамел уьш деш болуш, пайхамар хьан гучуваьлчи, цунна цхьаъ стаг санна ша верг цхьаьний тӀекхийтира цунна уьш. Го бира цара цунна. «Хьо варий иштта-иштта къамел динарг? Ахь элирий хӀара-хӀара?» бохуш, дӀабуьйлабелира уьш. «Ахь тхан динна хӀара элий, тхан делашна хӀара аьллий?» бохуш. Ткъа пайхамар хьажахь. Пайхамар бах: «نعم، أنا الذي أقول ذلك». Со ву-кх и дуьйцуш верг, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Со ву-кх и дуьйцуш верг, аьлла. Ткъа цхьамма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьалецира цо цунна бедар хьа а лаьцна. ЛекӀаш Ӏовда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Бакр Сиддикъо тӀехӀуттура иза. И дӀабаха гӀерташ цунах. Велха а воьлхуш олура цо: «أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟» Аш муха воь стаг, сан Дела АллахӀ ву алар бахьана долуш? Абу Бакр тӀехӀоьттира, дӀабахара уьш цул тӀаьхьа, Ӏадвитира цара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ӀабдуллахӀас бах: «فإن ذلك لأشد ما رأيت قريشا بلغت منه قط». Уггар чӀогӀа пайхамарна дуьхьал йиллина йолуш йолу эшчонах, ницкъах уггар чӀогӀа хӀара бара-кх шена гинарг аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьргара, царна дуьххьара кхерам ца тесира цо. Цхьазза а, шозза а уьш Ӏад тӀехбевлча, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цаьрга ша олуш дерг. Иштта ӀабдуллахӀ бин МасӀудо бах, пайхамар ламаз деш волуш КаӀбат гергахь. Къурайш шайн пхьоьханашкахь кхийчина бара уьш. Царах цхьамма элира, то есть Абу ЖахӀало. Цо элира: «Хьовсайша, хӀара рияъ лелош волу показушнике хьовсайша», аьлла, пайхамарна тӀехьаьжна. СубхьаналлахӀ. «أيكم يقوم إلى جزور آل فلان؟» ДӀа а вахана цхьа эмкал, хьенех дина волу эмкал. Иза е хьан йоьр аша? И еийна цунна чуьйраш, цунна кийрахь йолу и боьхаллаш уьш хьа а яьхьна, цунна И сужуде ваххалц собар дина цунна белш юккъе хьаюьллур яра аша аьлла. Цара нахана, царна юккъехь уггар декъазниг хьала а гӀаьттина Ӏукъбат ибн Аби МуӀайт. Цо элира, ша дийр ду-кх иза аьлла. И ваха а вахана, и чуьйраш, и хӀумаш хьа а еана, пайхамар сужуде вахча, цунна букъ тӀейиллира цо иза. СубхьаналлахӀ. Ӏабдуллах бин МасӀуда боху: «وأنا أنظر لا أغني شيئا». Ша хьоьжуш вара, и сурт гуш дара шена. Но шен дан даа хӀума дацара. «لو كان لي منعة». Да виса тӀехӀитта нах хилла балара шен, ницкъ хилла балара шен бохуш сатуьйсуш ву Ибн МасӀуд. «طرحته عن رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамар букъ тӀера уьш дӀайохур ма яра ас. Уьш пайхамаре букъ тӀе а йиллина, «فجعلوا يضحكون». Буьйлуш бара уьш, хӀа бохуш, шайн боьлуш приходаш етташ. Дукха самукъадаьлла боьлуш, вовшах иштта дӀатӀетта а теӀаш буьйлуш бара уьш. Пайхамар сужудехь вара корта хьала а ца айбеш. Ойла еш хӀокху суртан. Ойла еш хӀокху суртан. Мел гӀелонгахь, мел халонгахь ву пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏабдулла бин МасӀуда боху, и сурт гуш дара суна, но дан хӀумма а дацара сан. Цундела стаг цхьа дан хӀумма а доцуш висина, цхьа гӀорасиз волуш висина, цо цхьа тӀехӀоьттина хьуна хӀума ца дичи, бехк баккха хӀума дац цуьнгара. Ӏабдулла бин МасӀуда шен дан хӀума доцуш Ӏийна иза. Хилла даларх шен дан хӀума бохуш сатуьйсуш. И Ӏабдулла бин МасӀуд ву шуна иза. Бадр гӀазотехь эцу Абу ЖахӀале корта баьккхина волу. Тахана гӀийла ву иза эццахь, дан хӀумма а дац цунна. Амма АллахӀ субхьанаху ва таӀала ницкъ белира бусулба нахана. Эцу Абу ЖахӀалан и идея коьртеана волуш волу, и ойла коьртеана волуш волу, цунна и корта баьккхинарг ву шуна Ибн МасӀуд. Цундела ойла еш хӀокхахь цунна долу хьал дан амал дац цунна, цигахь догӀу Дала царна белла болу ницкъ, тоьхна Делан мостагӀий корта яьккхина цо. Цундела хоийла-кх, цхьа де лаьтташ дац цхьаьнгахь, цхьа урхалла лаьтташ дац цхьаьнгахь. Тахана бусулба нах гӀийла балахь, дан амал доцуш балахь а, кхана АллахӀ Дала царна ницкъ лур бу, чӀагӀбийр бу. Тахана керист нах вайх кхаьрдаш балахь а, бусулба нах массо а маьӀӀехь вахьтаӀийна балахь а, кхана вай царна тӀехь нийсонца бекхам хир бу царна дуьхьал берш. Цундела хӀара сират вай йоьшучу хенахь вайн даим тергам хила беза, вай доьшуш долчу хӀуманах тергам лоцуш хила деза, тахана долу хьолаца ойла еш хила деза. Сан дан хӀумма а дацара-кх боху, уьш боьлуш бара пайхамарна тӀе и чуьйраш тӀе а ehкина, гӀарранехь самукъа а дуьйлуш вовшах. ТӀехӀотта стаг вацара Ибн МасӀуде, АллахӀ къинхьа, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цул тӀаьхьа ФатӀимат хьаеара, жима йоӀ яра цу хенахь ФатӀима. Хьа а еана, пайхамар тӀера чуьйраш дӀа а яьхна, пайхамар сужуде Ӏаш вара. Цул тӀаьхьа эцу къурайшан тӀе а вирзина, тӀе а йирзина ФатӀимато, царна вон бага туьйхира цо, царна еппарш йира цо. Цо гойту вайна, шен да санна майра хилла ФатӀима, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Уьш дукха бара, церан хӀара дара аьлла, цара оза ца елира иза. Цара цхьа а хӀума ца элира ФатӀимате. Иза ойла ехьа, субхьаналлахӀ, оццул Делан мостагӀий бу уьш, боьха нах бу уьш. Пайхамарна тӀехь цара динарг гуш ду-кх вайна. Сужуде вахча иза, цунна белш юккъе хӀума а йина, чуьйраш тӀе а йоьхкина, мел декъаза хӀума ду иза. Оццул декъаза нах боллушехь, делахь а зудчунна дуьхьал хӀума ца аьлла цара. ФатӀима йоӀ, цунна сий ца дайина, дуьхьал хӀума ца аьлла цара. Делахь тахана хуьлу-кх Делан мостагӀашна юккъехь я берийн сий, я воккхачун сий, я зудчун сий лардар доцуш. Бух сий дин дуьйцур дац, дин дӀадаьлла ду. Цхьа атеисташ санна хуьлу-кх, цхьаберш санна а боцуш атеисташ бу-кх. Кхин адамалла цхьа сий хила деза-кх, даже и адамалла а йоцуш. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ша ламаз дина ваьлча, корта хьала а айбина, цо элира: «اللهم عليك بقريش», аьлла. Я АллахӀ, Къурайш дӀалаца ахьа, хӀаллакбе ахьа уьш аьлла, кхузза пайхамар доӀа дира. Цара и доӀа динчул тӀаьхьа чӀогӀа новкъа деанера вукхарна, хӀунда аьлча уьш тешна бара Маккахь дина долчу доӀина Дала жоп ло аьлла. Ша пайхамар цара бакъ вац бохуш и дийцахь а, амма эцу меттехь Дала доӀина жоп ло аьлла тешна бара керист боллушехь. Ткъа пайхамар цӀерашца доӀа дира царна: «Я АллахӀ, Абу ЖахӀл хӀаллакве ахь, Ӏутбат ибн РабиӀа хӀаллакве ахь, Шабибат ибн РабиӀа хӀаллакве ахь, Валид ибн Ӏутба хӀаллакве ахь, Умайят ибн Халаф хӀаллакве ахь, Ӏукъбат ибн Аби МуӀайт хӀаллакве ахь, Ӏумарат ибн Валид хӀаллакве ахь», бохуш. ТӀаккха ӀабдуллахӀа боху: «فوالذي نفسي بيده، لقد رأيت الذين عد رسول الله صلى الله عليه وسلم صرعى في القليب». ВаллахӀи, пайхамар вахьа багарбина болу и нах Бадр-гӀазотехь яйина гӀу чу кхиссина ма карийра шена уьш. ХӀаллакбина, байина ма карийра шена уьш, Умайят виссалц. И дукха верстина стаг вара иза. Иза эцу гӀу чу хьавацун дакъа дон дукха, хьатекхайча, ког йолуш, куьг йолуш, дӀасавекъалуш вара иза, Ӏад витира иза цундела, и хуттаргаш цунна дӀасаекъалун дела. КхидӀа мел берш байа а байина гӀу чу кхиссина бара. То есть дукхох берш цара гӀу чу кхиссина бара. Цундела иштта хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀазвахар. Иштта пайхамар оьгӀазвахана, сухьабаш вовшах къийсабала буьйлабелча, Къуръан хьокъехь церан цхьацца хилпало йолаелча, Ӏабдуллах бин Ӏамро боху: со а, сан ваша а мажлисехь хиъна Ӏаш вара. Эцу мажлисца сайна дуьхьал цӀий эмкалш луш хилча, лур ма яцара ша аьлла. Ша а, шен ваша а хьан тӀевирзина вогӀуш а волуш, пайхамара сухьабаш, баккхий сухьабаш, уьш хевшина Ӏаш бара цхьана неӀара уллехь, пайхамара цхьана неӀара уллехь. ТӀаккха уьш дӀасакъастабе ца дезна, иштта дехьа жимма вахьа хиира шаьш боху. Царна юккъе а вахана уьш дӀасахило и ца дезарна. То есть гӀиллакх, баккхийнаш хьалагӀиттош, цхьа дӀаса ца хило, шаьш иштта йистах вахьа хиира. Цара Къуръан чуьра цхьа аят хьахийра. ТӀаккха и аят хьокъехь иштта дуй, иштта дуй аьлла, къовса буьйлабелира уьш, аьзнаш хьалаайдаллалц. Пайхамар чоь уллехь ма бай уьш. Ткъа пайхамар оьгӀазвахана, юьхь цӀийелла, аравелира и царна тӀе латта а тухуш. «مهلا يا قوم», элира цо, сиха ма ло, хӀай нах. «بهذا أهلكت الأمم من قبلكم». Иштта къийсаме бовларца хӀаллакьхилла шуна шул хьалха хилла долу умматаш. Шайн пайхамаршна уьш дуьхьал бийлар бахьана долуш, шайга диссийна долу жайнаш уьш вовшах, Дала доссийна долу Къуръан дарахь, Таврат, Инжил дарахь, уьш, Таврат, Инжил, кхин Забур, масала, уьш шайга диссийна жайнаш уьш дуьхь-дуьхьал деттарца. Къуръан доссийна дац шуна цхьа дакъо важа дакъа харц деш. Мелхо а Къуръано шадерг вовшах бакъдеш ду. Цу Къуръанах шайна девзинарг, цуьнца Ӏамал е, шайна ца хиънарг, «فردوه إلى عالمه», Ӏелим стаге дерзаде, цуьнга хатта шайна ца хууш долу хӀума. Эццехь оьгӀазвахана пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Ибн МасӀуда дуьйцу: суна цхьа стаг хезира аят доьшуш. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу агӀор доьшуш хезира суна и аят. Пайхамар волчу ван а веана, ас дӀадийцира цуьнга. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна юьхь тӀехь и ца дезар гира шена, ша дина долуш долу хӀума. Пайхамар элира: «كلاكما محسن», шиъ а дика деш ву шиъ. Иштта а деша мега, иштта а деша мега. «ولا تختلفوا». То есть башха ма дийла, къийса ма ло, разногласие ма хилийта шайн. «فإن من كان قبلكم اختلفوا فهلكوا». Шул хьалха хилларш церан барт буьйхира, цундела уьш хӀаллакьхилира и бахьана долуш. Иштта пайхамар чӀогӀа оьгӀазвахара нах къадар хьокъехь, Делан къадар хьокъехь сахьабаш къийсабелла буьйлабелча. Цунна юьхь тӀехь ша граната тӀехӀоьттича санна, оццул цӀийвеллера иза оьгӀазвахана дукха. ХӀунда Делан къадар адам тӀехкхуьур долуш хӀума дац иза. Пайхамар элира: Иштта Дала омар дина шуьга, я оцу хӀуманца Дала ваийтина ву шуьга шу къийсало аьлла ша ваийтина ву со. Шул хьалха хилларш хӀаллакьхилла шуна цу къадар хьокъехь уьш, Делан кхел хьокъехь уьш къовсаме бевллачу хенахь. Ша тӀечӀагӀдо шуна къийса ма ло оцу хьокъехь аьлла. Иштта пайхамар оьгӀазваханчу хӀуманах дара, Ӏабдуллах бин Зубайро дуьйцу, цхьа ансаршах цхьа стаг Зубайрца къовсавелира иза. И къовсавелира ваьхьа догӀуш долу хи хьокъехь. ДогӀа диъча ваьхьа догӀуш долу, иштта Ӏовраш цигахь, и хи ваьхьа догӀуш долу цу хьокъехь къовсавелира, пайхамаре хьалаайдира цаьршимма шайшинна гӀуллакх. Пайхамар элира Зубайре: «ХӀай Зубайр, хьайна хьайн хьалаюза езаш ерг, хьайн хи, хьайна оьшуш долу хӀума чекхдаьлчи, цул тӀаьхьа и хи хьайн лулахочунна дӀадахайта иза», аьлла. Ткъа ансарис элира оьгӀазвахана: «أن كان ابن عمتك؟» Хьайн ден йишин кӀант волан дела хьалха ваьккхина ахь и шелла аьлла. То есть, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалам, юьхь хийцаелира цунна. Пайхамар гергарлонаш цӀена цхьана хӀуманца стаг хьала ваккхар и ма дац. Пайхамар элира: «اسق يا زبير». То есть, хьайн хи хьаэцахь, хӀай Зубайр. «حتى يبلغ الجدر». Цул тӀаьхьа и хи хьайна хьаэцчи ца Ӏаш, кхин а дита ахь и хи. То, пальмаш гондахьа, иштта цхьа ор доккху цара. Цу пальм баххаш, цу тӀе хи кхачийта. Вот уьш а хьаладуззалц дитахь, элира. Цул тӀаьхьа дӀахийта хьайн хи аьлла. Зубайре доллу хьакъ дӀаделира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча Зубайре пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул дита а ца дуьтуш дуьххьара, кхин а жимма хьайн иштта оьшуш долу хи хьаэций дӀадахьийта ма элира. Хатта Зубайре кхин а шен пальм дерг, кхидерг уьш хьаладуза дезаш доллушехь. Делахь и ансари реза ца хилчи, оьгӀазвахча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьззина хьакъ дӀаделира Зубайре. Зубайро баха, хӀара аят цу хьокъехь доьссина ду аьлла бен ма ца хета суна: «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم». Хьан Дела вара уьш ийман диллина ма бац, хьо цара шайна юккъехь хьукм деш верг хӀоттаваллалц шайна юккъехь даьлла долчу девнашна. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀазваханчу хӀуманах дара, Ибн МасӀудо дуьйцу вайна. Пайхамар хӀонса йоькъучу хенахь, цхьана ансаричо элира, ансаршах цхьана стага элира: «والله إنها لقسمة ما أريد بها وجه الله». Валлахи, хӀара бекъам, хӀара иштта, хӀара деление, хӀара хӀонс дӀасаекъар Делан дуьхьа дина хӀума дац хӀара аьлла. Ойла е, пайхамар дина долуш долу хӀума. ТӀаккха Ӏабдуллахас баха, ша иза пайхамаре дӀадиццане дуьйцур ма ду аьлла, дӀа а вахана дӀадийцира ша къайлаха пайхамаре. Пайхамар чӀогӀа новкъа деара иза, юьхь хийцаелира цунна, оьгӀазвахара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И цуьнга аьлла ма далара ас аьлла хийтира суна, боху Ӏабдуллахас. Пайхамар элира: «فمن يعدل إذن إذا لم يعدل الله ورسوله». Хьан йийр ю тӀаккха нийсо, АллахӀа а, цуьнан элчано еш ца хилча иза? «يرحم الله موسى». АллахӀа къинхетам бойла Мусах. «فقد أوذي بأكثر من هذا». Муса пайхамарах. Муса пайхамарна кхин а цуьнан къомо кхин а доккха зе дина-кх. «فصبر», собаре чекхваьлла-кх иза. Иза пайхамар шена и хилла йолу хало, шен къомера шена хуьлуш йолу хало, Мусаца хилла йолу халонца дуьстина цо иза. Мусана кхин а чӀогӀа хуьлура-кх и хало аьлла. Собаре чекхваьлла-кх иза. Эцу стага аьлла долуш долу хӀума, иза и стаг вен вогӀуш хӀума ду иза. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дийна волчу хенахьа, цо цхьаберш буьтуш хилла маслахьатан. Цхьаберг, масалан, вуьйш хилла, иза, масалан, Зул-Хувайсира, пайхамаре нийсо йи ахь, нийсо ца йина аьллачу хенахь, иза а ца вийна цо. Мунепикънех корта Ӏабдуллах бин Убай, иза а ца вийна цо. ХӀара Делан дуьхьа бина бекъам бац хӀара аьлла, иза а ца вийна, масалан, и стаг, иштта, масалан, вай лакхахь и дош Ибн Зубайри цара дов даьллачу хенахь, хьайн дейши кӀант волу дела хьалаваьккхиний аьлла, и аьлла верг а ца вийна, масалан. Цхьаберш байина, уьш шайн мостагӀалла, хаза нехан санна лелош хилларш бу, уьш пайхамаршна еппарш еш, КаӀб ибн Ашрафи, тӀаккха и саннарш байина. То есть и вер, и витар, иза пайхамар замангахь пайхамаре хилла иза. Амма пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа и хьакъ уже кхочуш дан дезаш ду пайхамаре. Цунна вон хӀума аьлла волуш волу стаг иза вер. И хьакъ кхочуш дан дезаш ду. Пайхамара и хьакъ ша дийна волчу хенахь тӀера долийча и хиллехь а цхьацца маслахьатан. Амма и пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа вай цунна хьакъ лардан дезаш ду, цунна хьакъ, цунна сий лардан дезаш ду, цунна вон хӀума аьлла волу стаг иза вуьтуш вац, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀазвахар, цунна оьгӀазвахар шена дуьхьа, цхьа шена хӀума динера аьлла хуьлуш ца хилла цунна. Цунна оьгӀазвахар АллахӀ дуьхьа хилла. Тахана вай оьгӀазвахар, дукха хьолехь вай дуьстичи, вайна цхьа личный хуьлуш йолу цхьа обидаший, цхьа вайна юкъахь хуьлуш долу цхьа барт ца хиларший, эцу хӀуманна хуьлу вай оьгӀазбахар. Делан дуьхьа оьгӀазвахар, Делан дин цхьа харцо тӀекхоьллича оьгӀазвахар, Делан мостагӀашна АллахӀ дуьхьа оьгӀазвахар, иза кӀезиг хуьлу нахана юкъахь. ХӀетте иза дара хьалха даккха дезаш дерг. А вовшах оьгӀаз а хир цхьа дуьненан хӀуманна тӀехь долуш долу хӀуманна, иза мелхо дӀадаккха дезаш дара вайна юкъара. И хила дезаш дацара. И оьгӀазвахар, иза емал дина оьгӀазвахар ду. Иза нийса оьгӀазло яц. Цундела пайхамар ма аьлла: «Ва ла табагӀаду», вовшах оьгӀаз ма иха. Иштта долу цхьа дуьненан хӀуманаш тӀехь. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.